Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tuballighuna biha kullal maqsud. Ya Jawwadu ya Ma'bud, ya Rahimu ya Wadud, birahmatika ya arhamar rahimin. Assalatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah. Agisna sari'an bi izzatillah. Jamaah maghrib yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, pammase nennia akkamase kue topa apanginrengeng. Napaddupai Puang Allah Ta'ala teppe'e ri lalenna atitta. Nassabari engkaki pasilennerengngi ibadah. Sitongenna degaga cau maupe'ki idi selleng. Nasaba memang nabitta purani lauwi okko Puang Allah Ta'ala supaya seluruh umatnya itu masuk ke dalam surga. Tapi engka de namelo. Nayakia dua tellu pakkuraga napigau nabitta, sarekkuammengngi na idi weddingngi mannennungeng amala'e, naiyaro ri lalenna atuo-tuongeng linota terhitung ibadah selamanya. Narimakkuannanaro ri pallawangenna mangaribie issaewe, meloka pangoloangengngi yarega pallebbangengngi dua tellu aga-aga iya engkae parellu diperhatikan, yarega parellu mancaji akkatenniangeng masse ri lalenna atuo-tuongeng linota, supaya setiap langkah, jadi tungke-tungke jama-jamangnge engka ipigau, itu mengarah kepada akhirat. Apa engka istilah marepa yang kalinga makkeda dunia hanya sementara, akhirat selamanya. Itu sering digaungkan saudara kita yang dari jamaah tabligh. Tapi perlu ku sampaikan, makkeda iyakko mabbicara hakikat i tauwe, tau panrita mallalengnge, bettuanganna pattarekae, justru kehidupan dunia itu bukan dengan jalan itu. Jadi de nakkeda iyako mabbalu ite jama-jamang lino, maggalung ite jama-jamang lino, akhirat, namalo massempajang pi te, lopi mappengajian, nappa yaseng jama-jamang akhirat. Sebenarnya tidak. Ko tau panrita, pahakiki bicarai. Kecuali passyarea, naitai perbuatanna. Makkeda iya nassempajang, massidekka, massikkiri, mangaji, lao masigi, massempajang, jama-jamang akhirat na iyatu. Iyana lao mabbalu, lao maddara, lao maggalung, jama-jamang lino mi iyatu. Itu tidak mesti dipahami seperti itu. Nasaba magai, iya ko makkiro jama-jamangnge, de na adele Puang Allah Ta'ala. Magi nakkeda de na adele, nasaba engka tau, Pak, dalam 24 jam, okkomi jama-jamang makkero monro. Jadi de na gaccau nyamengngi imangnge, apa jamanna tuli maloli solo masigi e. Jadi kega nasitongenna yangga makkeda jama-jamang lino, jama-jamang akhirat. Untuk pisahkan iya dua agagae, kuncinya cuma satu, niat. Okkomi niat. Makanya alena pangulutta Imamun Nawawi Ad-Dimasyqi, ri lalenna kitta hadis Arba'inun Nawawi, 40 haddese pilihan, hadis pertama dalam kitab ini adalah hadis tentang niat. Jadi niat e memetto nala hadis, haddese tentang niat. Innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Tungke-tungke amalae engka pi nasibawai niat. Iya mancaji pokok, kata kuncinna ku iya. Tungke-tungke amalae engka pi nasibawai niat. Nasaba iyaro amalae ilolongengngi sesuai aga iniakeng. Jaji namo mangaji ko lino mi nalellung, tania to jama-jamang akhirat iya tu. Namo mangaji, lao lomba, mangaji. Aga tujuanna? Untuk hadiah mi nalellung. Itu dunia, bukan akhirat. Ini mesti luruska jolo. Makanya, iya tu niae, iyanatu pasisumpungi ahera ga mulellung atau lino. Saya mengambil dulu langkah lebih awal kembali. Iyaro Nabitta, wettunna ipallalempenni ko Puang Allah Ta'ala dalam peristiwa Isra Mi'raj. Iyaro Nabitta onronna jokka mappammula start sibawa cappa'na allalengenna nateppu aya'e. Minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Cappa'nami sibawa pammulanna. Pole okko Masjidil Haram, lokko Masjidil Aqsa. Padahal iyaro Nabitta polei Madinah, polei Bukit Tursina, pole tui Baitallahmi, nappa lokko Masjidil Aqsa. Tapi magi na dua mi nateppu. Magi na dua mi nateppu agamae, made nateppu maneng iyaro. Minal Masjidil Haram ilal Madinah wa Bukit Tursina wa Baitallahmi wa Masjidil Aqsa. Made nateppu maneng, mana dua mi. Ini pesan. Makkeda setiap perjalanan mesti diawali dari ibadah ke ibadah. Walengi contoh konkret. Meki lo Juppandang. Makkeda meki jokka ko Baje, tette 9. Jadi iya ko massempajang subuh ki okko Islamic Center e, taniakan memenni ero ko suju paccappurengngi, makkeda okko ka matu misalnya Mangkoso massempajang loro. Atau okko ka matu Maros massempajang loro. Jadi iya ko melakukan ki perjalanan, takko kecelakaangngi okko Pare-Pare. Allah itu kan cuma tanya malaikatnya, kenri pole, kenri melo lao. Makkeda pole okki Masjid Islamic Center massempajang subuh, melo illau Mangkoso massempajang loro, atau melo illau Pangkep massempajang loro. Iya makkedai Puang Allah Ta'ala, masigi nasalai nennia masigi natuju, sempajang nasalai, sempajang nangoloi, maka orang ini dihukumi orang yang selamat. Jaji namo leppangi warungnge de to namarigaga. Nasaba perjalanan itu ujungnya yang diminta, niatnya, kenri melo lao. Iya na mega tau ko melo ijokka, depa najokka nakkeda kenroki matu leppang manre. Kan jadi masalah. Iya matotu na naseng tau panrita pattarekae makkeda sempajang teppettu. Nasaba semua langkah, iya ko tannia to mallaleng, to mangoto yarega to mammotoro, akkasiagai maccenne banna otoe, seko tu dosata ilegga, seko to tu daraja ipatarakka. Jadi de takkeda, iya paniasa te ilegga dosana ko lai masigie. Na iya ronna allalengetta pole Pangkajenne lao Juppandang, mallaleng lokko masigie. Nasaba meki lao massempajang. Maka itulah makna pada kalimat ulama tasawuf mengatakan, sebenarnya kita hanya menunggu waktu salat. Jadi to mastasajang sempajang mi matteru. Itulah hikmah magi Nabitta yang disebut itu minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Nasaba nasuroki Puang Allah Ta'ala, ya kongka melo mujokkai appammula masigi ko, tujuanmu masigi. Itu kuncinya. Apa iya ko makkedami, okoki matu leppang manre, okoki matu leppang istirahat e. Iya ko mateki okko lalengnge, kecelakaangnge, iya ko tanangi okko Puang Allah Ta'ala, nako tapalisseng, kenri melo lo tako nasa melo lo manre okko ro warungnge. Inilah makna kenapa kita harus menyambung dari masjid ke masjid. Itu ampai, kan manessa. Jadi semakkeda okko ka matu nadapi loro. Okko ka matu nadapi assara, ko tette seko ujokka. Dan biasa itu dimudahkan dalam perjalanan. Iya ko irita makkeda iya terlambat di, tapi bisa pas sampai ke situ. Yang penting gini akam. Iya matotu namasuk te makkeda lettu memang no nappa jokka. Apa angujummu memang masigi. Iyanatu nakkeda, iya ko mate ka, namatei ka sempajang. Tapi iya ko warung mi tonroi lettu, namateki anre. Namakkiro. Dan semua. Untuk lebih memudahkan, ko marajing-rajingi tapahang iyaro, walengi kalimat magampang. Makkeda sininna ibadae isumpung memangngi sebelum ilappesseng. Iya, semua. Massumbangi, maka majasekkaki, iya taungnge, taniakan memang. Massekka tau piameng. Iya ko mappuasaki, taniakan memanni mappuasa berikutnya. Iya ko Senin Kamis, iya ko mappuasaki, meki buka taniakan memanni, ipasisumpungi matteru. Aga tujuanna? Iya tu passabarenna, Pak, nassabari kita kekal di dalam surga. Padahal iyaro amala'e terbatas. Kan umuru'e de nasiaga. Terbatas amala'e. Kenapa kita tidak terbatas di dalam surga? Nasaba niatta melakukan kebaikan itu yang selalu dinilai oleh Allah walaupun kita meninggal. Karena kita ditakdirkan meninggal, tapi kita sudah berniat untuk melakukan ibadah. Iyanaro makna haddese'na Nabitta makkeda, "Ummakku adalah umat yang paling beruntung karena dia meninggalkan satu kebaikan menuju ke kebaikan yang lain." Upatamani okko linoe we. Nasengnge te jama-jamang lino. Iya ko meki lao galungnge aga niatta. Iya ko doa kan, "Bismillahi tawakkaltu ala Allahi la haula wala quwata illa billah." Kan to melo misalai bola iya tu. Tapi aga niatna? Iya kokkui galungnge meki lao galungnge, sapparengngi dalle hallala keluargata supaya engka napake anakta massikola. Iya ko nagenna si passekkereng engka wedding passu sekke'na untuk ibantu padatta rupa tau. Siaga ettata maddompeng okko galungnge, itu terhitung ibadah. Jaji engka tu tau okko pasae tudang mabbalu, iya ko iritai makkeda jama-jamang lino, tapi hakikatnya itu akhirat. Nasaba niatna untuk sapparengngi dalle hallala keluargana. Apa kata Nabi? "Man kharaja fi baitihi," siapa yang meninggalkan rumahnya untuk mencarikan nafkah halal keluarganya, fahuwa syahid. Maka orang itu adalah orang yang berjihad. Jadi di sapiri otoe, pabbemor e, pangojek e, taniakangi. Aja takkada to melo mangojek bijang kayak kamajara cicilan motor, gangkaki matoa tuli cicilan mita urusu. Makitu. Jadi pekkui carana setiap tarikan napas, iyanatu nakkeda tau panritae, namoje tu de wassikkiri, massikkiri to jokkaku. Namo de wassikkiri, massikkiri to nappasekku. Nasaba upassikkiri memangngi nappaka jokka. Aga maknana? Naniakeng memangngi untuk deceng iyaro allalengenna, sehingga setiap langkahnya itu dihitung ibadah. Iyanatu nakkeda tau panritae, namo de wassikkiri, massikkiri to watakkalewe, iyanatu nakkeda sikkiri'na iya pammulangi upajokka. Moega di tau makkeda tau kapau-pauna iye. Nasaba de nipahang. Kan okko melo kuncinna, Pak. Jadi ko meki ibadata, istilahnya jama-jamangnge. Kan okko melo. Ite gare belata mallaleng, ko loki galungnge. Siaga belana yonri jokka. Siakka ajewe kan menuju ke salat. Iya tona tu tau, Pak, ko nulle pannennungangngi makkoro napasisumpu matteru, iyanatu tau sitongenna tidak ada hitungan dunia dalam kehidupannya. De memetto gaga tercatat jama-jamang lino, semua tercatat ibadah di sisi Allah. Meka tanaiki. Kamette tamanenni tuo. Kira-kira pada puraniga ipattuju atuo-tuongengnge. Iyanatu ampai makkeda tau panritae, aja musalai bolamu, tudangemmu, narekko de namakanja rampenna nyawamu. Aga melo mujokkang, aga akketujungemmu, engka mogi atu jokkamu menjadi jalan orang yang beribadah di hadapan Allah. Iya. Makkotoro pemeng. Engka tau jokka pa irita makkeda jama-jamang akhera. Lao maccarama, makkeda we, jama-jamang akhera, tapi iya ko ampello mi tuli nalellung. Ini menjadi masalah. Jaji de nawedding nita mata lahereng, tassiddie jama-jamanna tae nappa iponis, tidak bisa. Karena kunci niat itu ada dalam hati. Okki atie monro, atie mpawai. Naiyaro atie anu makkalicubbu, Puang Allah Ta'ala mi sibawa atanna missengngi. Makanya semua yang ada di dalam kalbu itu tidak bisa dipastikan. Teppe, oh, de nacocok makkeda aya mateppe na, de. Iya ko makkeda selleng, cocok je pato massempajang. Tapi iya ko makkeda ata mateppe engka tanrana, wa idza dzukirallahu wajilat qulubuhum. Iya ko iteppu asenna Puang Allah Ta'ala engka kedo ko atinna he, engka leang. Iya nakkeda pabbangnge Allahu Akbar, Allahu Akbar, teppengka pakedo makkeda we. Lo massempajang. Iyana tiasa tau mateppe, apa teppe mapparingngerang atinna, iyana riaseng wajilat qulubuhum. Pada ko engka tau ipoji ladde tau sicanring, nappai natappu tae asanna tappa tarakka uluna, weh, anu. Itu tau napoji ladde. Makkuatu, iyana riaseng wajilat qulubuhum. Iyana darae ko engka kallolo napoji ladde, nappai tappu asanna akbar, tappa lala matana, weh, la kabara. Weh, itu iya makkun aroane makkoto. Iya nengka anak dara maladde napoji ni tappu asanna, tappa sulla matanna. Iyanu. Teppengka kedo, iyanaro yaseng wajilat, ada getaran. Iya ko iteppu asenna Puang Allah Ta'ala, na de nakedo atie pada ko iteppu tau ipojie, berarti depa tapuji Puang Allah Ta'ala. Itu belum beriman, baru berislam namanya. Itu berat. Jadi magampang tuh. Parellu ni pada paressa le. Apa namoji tu paccaramae de tona sukku. Iya. Justru idi na paccaramae tu mega tantanganna. Iyanatu nakkeda tau panrita, iya ko pura ko manguju, angujulakko pemeng. Pura si ko manguju, pangujulasi. Masolakkammai. Nah, ini agak berat. Nappani tu, Pak, tau mammekko itu mega salama, iyatu tau mega bicara, maderri mega, mega iparessa. De tomi nacocok kongka ka nappa de wette. Ega talolongang tau mammekko maneng. Lalu sebenarnya orang yang diam itu tidak terlalu banyak yang dihisab. Makanya ulama itu mengatakan, cukup sampaikan yang memberi manfaat. Iya, aja na mega bicara. Sebenarnya ya atoro iya tu. Kan onrongnge kakkenre, Pak. Iya ko tokko masigi aja to mabbicara lino. Siagi menne ko masigi kira-kira, taruhlah sitengah jam. Aja to mabbicara lino ko masigi. Engka tau mate na tollo malaya, aja to mabbicara lino. Iya makkokko, Pak, dena, Pak, namo politik ini bicara mana toko engka tau mate. Iya. Iya, jadi sebenarnya itu tidak boleh ada kata-kata dunia. Makanya itu, oh, massere, iya silettu, iya simangaji, silettu, iya simangaji. Ya pokok idi mattasiaki. Iyanatu tomatoatta riolo na mega puba, itu sebenarnya dari ulama juga. Nah, suro baca Qul Huwallahu. Pak enak Qul Huwallahu tidak nak bicara lino. Sulla bami tu matana Qul Huwallahu sama dia nak bicara itu. Ya ko makkulu Allah tau e ko le bola tau mate ini suruh baca 50.000 atau 100.000 de nanenna ya tu sijattu dango ko tu de nak bicara lino. Tuli massikkiri bina pemadde. Ya yo pumakkoko nasaba namu iyaro nate toni te makkulu Allah tuli manenna ni. Namo politik ibahas manetto padahal to mate ya. Ini penting saya wasiatkan. Makanya engka je tu aga-aga langkah-langkah napigau tau panrita, bukan karena hal itu dianggap sangat penting, tapi itu untuk membentengi. Iya. Nasaba namo nabitta napakkoto tu sahabat. Nabentengi iyaro supaya de naubba anu masalah. Iya namo idi makoto pada ro nak makkeda taniakangi pasisumpuki matta.